Mukanya ke dia, Cet. Muka lu ke dia. Bener nih. Oke, benar. Ya udah, kalau begitu mah gua mau pulang dulu dah. Mau pulang kemana? Sono. Lu pulang kemana? Lu malu. Iya, ntar gua ngomong. Ya udah. Eh, mama. Ngomong memang. Persiapan konten. Ya. Dong. Nih, bari ngopi, bari ngopi. Kalau kopi gorengan. Ngomong apa ntar kita? Ngomong apaan tuh ntar? Ngomong apaan? Tahu nih. Ini. Bang, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa ya? Numpang nanya, Mbak. Eh, salah lagi gua dah. Gua lupa dah tuh. Eh, numpang nanya. Iya. Siap. 3, 2, 1, main. Jim, sekarang gua udah bosan buat jadi hansip. Sekarang ikut gua yuk ke rumah ganti baju nih. Oh, Gitu sih. Eh, Iya. Baju dah. Oh, iya. Ya udah, Assalamualaikum. Oke, Assalamualaikum. Salam. Udah. Pakai sepatu 3, 2, 1, pakai. Pamit, Bang. Eh, Bang. Jalan dulu ya. Iya. Ah, ngopi dulu ah. Ah. Habis ngopi udah. Eh, enggak ngelirik. Eh, gua. Ayo kita buka baju rumah, soalnya badan gua kagak enak pisan ini. Oke, Kak. Oke, Bang. Salah nih. Udah, Diam. udah, dua-duanya. Udah, dua-duanya, dua-duanya. Ulang lagi dong. Enggak. Oh, enggak. Dua, yuk. Apaan tuh? Iya, gua. Ah, ngopi dulu ah. Ah. Makan. Ya. Mau, Bang, gitu kan. Bener lu mau? Iya, mau, Bang. Ya udah, kalau emang lu mau, ini nih kita salin baju dulu yuk ke dalam. Ya, ajak ke dalam. Gitu gimana? Ulangin lagi dari Enggak langsung. Ngapa sih lu jam segini? Satu, main. Assalamualaikum. Bang, Assalamualaikum, Bang. Bang, Bang. Ngapa lu jam segini udah pulang? Ronda. Ada kuntilanak, Bang. Takut, Bang. Ah, itu mah alasan doangan lu. Dah, gua males ah. Lu ronda suruh. Gua mau tidur. Ngantuk gua. Abang. Bang. Bang. Kan gitu. Udah. Dua, yuk. Apaan tuh? Eh, Jim, ayo masuk rumah ganti baju nih. Salin tadi ada baju. di jauh nggak, Bang? Belum. Gua tahu. Nyalain belum, Kak? Cik, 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 oh, cik. Eh, halo. Satu. Dia kagak ngeliatin itu. Lu denger ngeliatin dua-duanya mati dulu. Namanya siapa? Ini. Serem juga kamu. Kakak udah tahu ya udah mana ini kelilingnya. Udah tahu, Bang. Tiga, dua, satu, play. Par, par. Ya mama, Bang Jimmy. Ya. Ya apaan itu? Bang, itu Buset. Emang kagak denger lu? Kita dikatain sama orang kagak mampu. Ada wadahnya gitu buat nyalurin bakat anak-anak. Iya, emang dia kan panitia 17-an ya? Iya loh. Rumah. Anjing banget. Eh, Ya. Bang, itu dapat apaan sih? Ah, dapat lagi, Bang. Gimana sih lu salah ngambil? Maaf, Bang, buru-buru 3, 2, 1, main. Bang, itu dapat apaan sih? Buset. apa? Iya ya mama, pokoknya yang mau ngambil di sini itu harus dapat. Harus bawa kupon. Ya kalau misalnya begitu gua pulang dah. Kalau belum, lu jangan ngomong baik itu, liatin itu adek lu. Oh iya. 3, 2, 1, main. Bang, ini saya sedikit. Gak usah ngeliat kamera. Orang pada ngantri banyak banget tuh. Eh, salah. Iya. Kalau. Oh iya. Ambil yang di karung aja, Bang. Iya. Yuk, Bang. Sakit. Ya. Eh, di mana sih? Dia datang dari Eh, dia belum ngantri, dia belum ngantri. Ikut ngantri. Kenapa langsung main kabur, Bang? Iya, dia belum ngantri. Entar dulu kita stop berarti pas sudah baris. Panas. Pas sudah baris dia dari sono dong. Lah itu apaan, Bang, baris? Ya, baris dulu, baris dulu. Sampai baris ya, sampai baris, Kak. 3, 2, 1, main. Bang, itu dapat apaan sih? Buset, dari tadi kagak denger lu ya? Itu dari 1, main. Wah, mentil jambu nih dua biji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Mama, Bang Jimmy. Ya. Ya apaan itu? Ini apa ya? Ini apa itu? Ah, 3, 2, 1, main. Bang, itu dapat apaan sih? Buset deh, kagak tahu. Aja, ya, ini kuponnya. Ya, makasih ya. Eh, sama-sama. Ini saya kuponnya nih. Nih, ada coklat. Makasih ya. Sama-sama. Ini dia nggak tahu. Ya, ini ntar, kelihatan. Gundal gandul. Ayo, Jangan di situ. leher, Meng, mengnya Meng. Leher diket, ikat mati, Kita di tanah ini aja. Bajunya masukin, Iya bajunya tuh masukin. baju masukin. ikat mati Meng leher. 1, 2, 3. Pojok titik.